Al menos 4 personas murieron tras la explosión de una bombona de gas en una vivienda en el barrio Unión de Petare, que dejó 11 heridos y al menos 9 personas tapiadas. Lamentablemente, 2 bebés recién nacidos fallecieron junto a su padre, informó el periodista de sucesos Román Camacho. Autoridades se encuentran en el lugar para atender la situación desde que ocurrió el hecho. Desde este espacio le enviamos a los familiares de las víctimas fortaleza en este trágico momento.